yaqhubeka lento imgqiba because yena uye wafumana ngelishwa icancer yamathumbu. And ke ngoku le cancer yamathumbu kutya bekungahlali at all, bengahlali into yamgqiba yamngcikiva lento apha esuswini. Ngoba ngela xesha oogqirha batshoyo bathi seyinyukile icancer yakhe seyitshe ezibindini. Now ke ngoku mna ndihleli naye icancer seyinyukile itshe ezibindini, but ngumntakwethu I need to be there for him, and I stop everything and I make sure that ndikhona emini nasebusuku. Alright, masithathe lithuba sikwamkele Mbukelo Mekhulu Productions. Siphinde sabuya kwakhona to our second episode apha eCape Town eKapa Lodumo. Igama lami ndingabongela wakwaCetyana from Mekhulu Productions. Namhlanje ke sikunye ne-leadership okanye ne-leader yalapha eSamora Machel, umzika isenzuzo. Sizawuke simnike ithuba ke azazise uba ngaba kahle kahle ithi into yakhe ungubani, akhe atsho nesiduko sakhe uphuma phi. Sifuna ukwazi ngaye. Kukho umcimbi ke sifuna sike sithethe ngawo, ongumbulalazwe wecancer, isifo somhlaza. Sizawukhe ke sive kuye kuba ngaba nanjengoko ke umuntu akwabo wathi ke wasweleka ngenxa yesifo secancer, ijourney yakhe ihambe njani na? Tamzi? Buti. Kunjani? Mandisibulisele buti, ndiyaphila. Kunjani Abosh? Sazama tata. Yes buti man. Yes tata. Yes. Iyafika le mina namhlanje. Ifikile le mina namhlanje. Ifikile le mini kadixelo. Ifikile le mini andimnandi. Yimini iSunday yenhle, iSunday yokugqibela ku2024. Yes. Blessing man. Yayibona yimini enhle. Yes. Kha kuthatha lithuba tata man, uzibulisele kuba Bukele Mekhulu Productions. I'm so glad ke because to do a podcast apha eCape Town, singabantu abantsundu singabaXhosa, ayivamanga kakhulu, ivame pha eKZN. So silapha ke ngoku apha eCape Town eMakasana sisenza le podcast. Kha ukhutsho tata man, umzika isenzuzo ngubani, ithi into yakhe? Ankosi kakhulu Abosh, and ayithanda man because isikhathi esininzi soloko ndiyibukela ko-Facebook, bukela ko-YouTube zenzeka koMadurban, azifana zenzeka kwelicala zalethu and ke ngokomaSamora. And ngumzika ayisemna ndinguNicholas Nzuzo. Ndingumzika ayise uNicholas Nzuzo, ndingumpingu mawawo umntwana umbholokoqoshe, inganoboya ifuna abadala. Uyayiqonda ke bhuti into yoba ke xa seyifuna abadala ke seyinzima kakhulu. Ndim ke lowo kodwa ke ndizalwa yintombi yakwaNdumo uSiphalaza ungelengele uHlubi, madoda intombi eyona yandinika ibele kulomhlaba, yandinika into ezinhle. Ndizalwa apho ke ndisuka ngapha eNgqamakhwe eNculo pha kwaNobhanda. Yes, kodwa ke ndihleli naseGugulethu 59 apho ke kakhulu baye ba build a foundation yami because I was a soccer player before. Udlala bani? Ndadlala number 8 andidisha la. Ndandidlala bhuti and I was so lucky because ndadlala ne unders. Okay. Ze Cape Town Spurs. Ndadlalela neWestern Province. It was so nice man bhuti yabona. Kakhulu sasidlala sonke noThobela Bekwana. Uyayibona uMablay, uMabhuti. Yabona oNcaca sasidlala sonke nalamadoda. Bhuti. Tell me uchilo kuba ngaba ukhule ngumntana odlala ibhola, ithindo yakho nanjengoko ukhulile ungumntana uhlala eMakasana, uthi ukhulele phi eGugulethu? Ndikhulile eGugulethu kwistrato kaVelaphi eMjongeni 59. Okay. Kwa15 njeba ubhuti Velaphi yena wayehlala kwa24. Wena ndandihlala pha kwa15. Okay. Yes. Ukhula ungumjito njani? Hey Buti, I'll be honest with you Buti, ndikhule ndingumntana onobele, umntana omamela abazali, umntana ongekho phandle apha, but kodwa kakhulu ndibuildwe isoka. Ndaphinda ndabuildwa nguBudrake uVelaphi eMjongeni. Because benisithi ngamanye amaxesha ngelo xesha mhlawumbe ndihambe ayondithatha ndiyoba yi-extra kwezinye indawo, ndihambe ndiyokwenza i-shooting ngamanye amaxesha. Ngamanye amaxesha ke ndidlala ibhola, ndidlala i-strikers. Strikers indibuildile bhuti ngoba babengafuni umuntu oselayo, ungafuni play ichayayo. Okay. Ndike ngoku uTavem ndithi big up kuye because ngela xesha
kwakupowerful kakhulu ngoba uVM ngesasikhathi wayekwazi naxani masithi mhlambi ku exams ebekwazi ukuthi asithathe sihambe siye esikolweni si-stop ibhola sihambe siyofunda yabo ekwangu coach but aphinda beyitishara eceleni kwethu which is inbuilt le kakhulu and apha ndingumntana omamelayo ndingumntana owenza izinto ndifike ndihlamba izitya bhuti yeah ndifike ndihlamba izitya ndifike ndiclean endlini you know kunento endisayithethayo ebantwini ndithi indibuilt kakhulu kukho lanto okudala kuthiwa ibhedi katata le kuthiwa sisitya sikatata esi kuthiwa licephe likatata licephe likamama into kamama those things zinibhildile ngoba andisoze ndithathe into yakho because ndiye ndikhumbule uba andikwazi ulala ebhedini katata noba akekho mhlambe uhambile uphangele masimdo that because ekatata elacephe likatata masintouch it instead of flowing ndizalihlamba ndiliclean respect yabo which is ezonke ezanto eza respect ziye zabaluleke empilweni yami ndakwazi ukuthi zincedane nami ebomini bami ndakwazi ukuthi ndifumane la respect towards ezanto abanye abantu bazibona zincinci ziba nkulu ngamanye amaxesha ngoba awusukwazi uthatha into yomuntu because into yomuntu leya ubuildekile la xesha ndimke lo bhuti kodwa ke ndizalwa no brother bam which is ndizalwa no sisi usisilulama uDazet uzamile ke sasidlala sonke upick up kuye ke sidlala sonke nesoka utata Mawelo oDaayila okwanele uyabona ube nathi sizalwa sonke ke singumuntu oyi-1 yebo njalo bhuti sisemakasana ke njengoko besendishilo kukhala nezinje back abantwana bayanqunga nje sibacelele kuba ngaba mabangasondeli apha because busy kakhulu so niza understand ke makasana bangabazi kuba busy nje. Ndifuna ke ngoku singene kumcimbi we-cancer. Umcimbi we-cancer ke ngumcimbi osensitive kakhulu. Kambe umzontsundu singabantu abamnyama ngumcimbi like endizawuthi okanye sisigulo esingafane sisiqaphele. Siyafundiswa ke nge-cancer uba ngaba ingumbolalazo. It's a slow poisoner. Ndifuna utsho tata mani uba ngaba nanjengoko ubunomntakwenu onguSira right yes ukhe usibalisele ijeni yakho naye uSira ongubani uSira ukuhlasela kwakhe icancer imfumene njani ndifuna ke ukusichubele nje uba ngaba ithini into Nkosi Abosh before ndingene ngoba ngumcimbi onzima ngumcimbi obuthathaka kodwa ke before ndingene for ukuthi izawunceda kakhulu le topic yethu Aboshe namhlanje ngoba izawunceda abanye abantu bakwazi uyipreventa akuzuba lula uyayibona cause bekengekho lula before ndingene apho Aboshe I want to say big up to my wife as well yeah because kuzo zonke ezijeni she always there ukhona ngamaxesha onke ndithi pick up nakubantwana bami abancinci they always there ngalo lonke ixesha which is uAsmanye plus no owethu no Enzo ndithi pick up nakubo uyayibona because bebekhona babonile ebuhlungwini ngeli xesha le cancer igqiba ubrother wami uSira uSira he was very young but uSira ebena 38 years uSira he was born 1986 nge1st ka January now uSira iyasethusa lonto le sizibuza umbuzo ba ngoba okokuqala ukuze siyazi sasingayazi into sometimes esithelayo into ongayiqapheliyo uba ikhona kuwe emzimbeni ngoba ndathi xa ndimona nithi indoda kodwa amana ukho right khawuzama uyojonga noba kuse clinic wahamba kumntakwethu waye clinic xa ifika eclinic wachekishwe clinic ecimba fana mhlambi ne-TB zimbambile wabona zonke ezinye i-TB zi-negative ufumana into like negative uba kwengxaki ye-TB uyabona ndiyambona mani uyesehla mani kwenzeka ntoni uyayibona but ke ngoku ndibona mana ayikho right le ndoda kuthi ndikhumbula
last time egula emsebenzini ndahamba ndayomthatha emsebenzini wakhe and ngumuntu ebewuthanda umsebenzi ngumuntu okhutheleyo ngomsebenzi and ke ngongela xesha besandoqala ebesenenyanga eqalile uyayibona ekla msebenzi and ngumsebenzi oright ngoku yena uyayibona now ndamthatha thi mntakwethu into emanje siyenze ngoma sijonga ugqirha sahamba ke sahle senyuka ndikhumbula first doctor that esesambona kulona ulapha ngakwaLombosi pha kula container usisi and usisi is very strong wamcheckisha wamjonga wafumanisa ba akaboni into man uyayibona but uyambona uyagula yena wamnika amayeza epower ukuthi amnike ipower umsirana uyayibona sithe sajonge lonto saphinda sabona ba man le ndoda yehla simane sisiyana naseziclinic man nasibona into ndingaqhawulanga uthi yena into lingamandla le usira yena uthi sisu sakhe sibabhlungu ngamanye amaxesha uyayibona uthi yena no mani lento lapha esuswini but iphindime but iphindi babhlungu and ingela xesha ayibengekazi enza into zokuthi agabhe uyayibona nawe besitya kakuhle but ukuthi kubhlungu but ndiyambona mani uyehle waiting ndahamba ke ndayePhilip Mall whereby ndamsakula umgqirha phaya ndamcela ugqirha uba makenze ileta yasesibhedlele which is wayenza ke ilanduka yasesibhedlele but still nalapha esibhedlele bamjonga nje abaphinda wambuya ndaphinda ndahamba naye kugqirha again ndacela kugqirha uba makayenze ke ngoku eyase Watergate whereby Watergate ke ngoku apho baye bahlala ke ngoku bamjonga bathi no bafuna umenza ama test kukho test ke le iscope iscope ke sesikucheckayo apha ngaphakathi esuswini bakwenzeka ntoni uyabo apho ke ngoku uye wathi ngedate zakhe zokujongwa kwescope kuthiwa musifuneka umuntu angatyi uyayibona naw ke ngondahlala naye because ndastopa everything I stop everything that decide uba ndibe kunye naye ndijonge uba akekho right ndafocusa kuye apho ke ngoku xa sifika phaya wagapha xa isenziwa isiscope akanti akufanekanga uyagapha uyayibona because kaloku izamlimaza uyayibona and apha ke ngoku enikwenye idate waphinda wagapha bathi ugqirha no bacela uhlala naye phaa esibhedlele bekunini ngoko inoba 5 months or 6 months back yabo apho ke ngoku bahlala naye ke ngoku esibhedlele kwaxa seba ngoku normal le test mayokwenziwa eGrooteskloof apho ke ngoku waye wathathwa ke waaccompanywa inkosikazi yam uyabona uba baye eGrooteskloof xa befika eGrooteskloof apho wahlaliswa ke ngoku kwathiwa uzocheckishwa phaya which is ke ngoku ndiyamane ndiyomkroba ndimane ndimjonga uba kwenzekani whereby ndasabona ke ngoku kwenziwa itest xa kusenziwa itest ke ngoku remember kuqale kubekho results ekufuneka sibuyile uyayibona but ke ngoku mane bemthesa ke ngoku enento yomane gapha ke ngoku buyatya gapha uyakhupha ukutya yagapha uyabo yagapha kwahlaleka ke eGrooteskloof zabuya results kwafunyaniseke into yoba une cancer ela xesha ke ngoku ne ayikabikho into yoba kuthiwa uku stage 4 in the meantime basalinde ezinye results bamcheckisha bemnika amayeza emveni koko ngoku bamkhulula bamrelease into yoba makahlale nam in the meantime ndamane ndisiya naye eGrooteskloof naye kabini ke sine date kabini pha i-date yesibini whereby ke ngoku abuye results esithi is in stage 4 remember thina soyi-2 nalapha kwifamily yethu siyazi cancer thina azange sava kuthiwa kwa umuntu one-cancer thina simazi umuntu apha ekhaya uyayibona and asazi noma kwenzeka ntoni lento igqiba umuntu akwethu uyayibona and uyifumene njani lento i-cause yayo isukaphi uyayibona whereby into esiyasayenza ke ngoku basixelela straight eGrooteskloof zange basijikelezele ugqirha and hey abosh ayikho lula nani babukele ekhaya kukho lula into yoba ucelelwe in front of your brother nakuye bathi ogqirha there's nothing that we can do
akho nto sinayenza, is in stage 4. Sizawucela ngoku ukuthi siyamdischarge at all. Sure. Ambohlala naye. My question is ke ngoku azanafundela bugqirha. Andiyazi ba umuntu uphathwa njani ogulayo. But because of ingumntakwethu ndababuza bathi there is nothing that they can do. I have to kuthi ndithathe stand ndihlale nomntakwethu. Apho ke ngoku ndenze research uba zintoni but bamnika yena amayeza. Into yoba awasebenzisa amayeza nje bandihlala naye bandixela uba amayeza afuneka ndiwagalele kangakanani. Uyabona ipilisi ifuneka sisele kanjani. Yo, that thing it's very bad. Imbi icancer ikhohlakele. Icancer ingcolile. Icancer iyabulala. Icancer iyamngcikiva umuntu. Bendingalali. Sure. Bekusandihleli. Bekunzima. Ebesehla each and every day. Ebesithi xa isigqiba umnika ukutya okanye inkosikazi igqiba umnika ukutya ebevele akhuphe same time. Kwahamba ngoku ehlise wasela amanzi wahamba xa unika amanzi ewakhuphe same time. Uthi unika amanzi usela uthi ebeyithanda i-oros. Uthi umnike ne-oros asikhuphe same time. Uyayibona? Yaqhubeka lento imgqiba because yena uye wafumana ngelishwa i-cancer yamathumbu. And ke ngoku le cancer yamathumbu kutya bekungahlali at all. Bengahlali into yamgqiba yamngcikiva lento apha esuswini. Ngoba ngela xesha ogqirha batshoyo bathi seyinyukile cancer yakhe seyitshwe ezibindini. Now ke ngoku mna ndihleli naye i-cancer seyinyukile itshwe ezibindini. But ngumntakwethu I need to be there for yena. And I stop everything. And I make sure that ndikhona emini nasebusuku. Emini nasebusuku ndiyibonile, ndiwitnessile, ndijongile uba lanto embulala kanjani umuntu emgqiba kanjani bekungalali kusendithe. Uhambe wahamba akakwazi ukuthetha. Yamlose speech because iyenyuka lanto yazomgqiba apha. Okay. Apha esifubeni. Imgqibile apha esuswini yanyuka izomgqiba apha esifubeni. Xa imgqiba esifubeni apho ke ngoba engasakwazi ndithi noba ndimnika amanzi bengamnika amanzi ngoba ndimnike ngeglass. I was giving water ngecephe. Xa ndimtyisa ndimseza amanzi umseza amanzi ndimseza ngecephe ufumanisa uba kwalona kunzima because ithatha ixesha elide ndimlinde icephe li-1 kunzima etyiwa zintlungu angalali. Ndathetha ke ngonogqirha into yoba hey ndikhumbula ngenye imini ndiphaza umphoncula man. And i-trauma bendisifumana they were so bad. I-trauma ebesifunyanwa abantwana they were so bad. I-trauma ebezifunyanwa ngunkosikazi they were so bad. Because of umntakwethu we need to be there for yena. Sure. We need to give love. Because into endayiqaphelayo mna umuntu abosh nababukeli ekhaya umuntu one-cancer you need to give him love or you need to give a love. Umnika uthando ungacekisi because awukwazi ucekisa in front of the person. Sure. Like for instance ebesithi xa igqibo yakhupha kanyanzeleka ndithathe okwakukhupha okwakutrampeta funeka ndithathe ndiyochitha funeka ndikline lapheli funeka ndiphinde ndibuye ndimsondeze because kaloku kukho ii-germs funeka ndenze sure ndiklinile kakuhle ngumntakwethu funeka ndingacuki because iyayibona imagine umgabho banjani but I need to make sure that andibonakalisi into zinegative funeka ndenze sure ukuthi ndisecangu kwakhe ndimnika uthando ngalo lonke ixesha and ebekhandixelela athi bhuti akekho umuntu in life nogqirha abanesineke ngoluhlobo lakho nithi nawe ubunokwenza oluhlobo if ibindim iye yamlimaza bhuti endaphe ngoku sengase kwase toilet bendimbeleka people they were witnessing up bendimbeleka ndimse etoilet bendikwazi uba etoilet ne funeka ndimbambile ndimholde because uzowa
xa engexesha ebesakwazi ukuthi akwazi ukuzinceda. But ngelaa xesha ke ngoku xa ndimbambe ndiholde funeka ndimsule, he's like a small child ngelaa xesha because funeka ndimhoyile, ngubrother wam. Ndiwitnesse izinto ezinzima kakhulu and ndiwitnesse into ezinzima ngecancer, and ke ngoku ngelaa xesha uye yahamba wastopa kwa uye toilet, wastopa ispeech, usishiye wasweleka engesana speech, engasaye toilet, akasava kakuhle, andithethi weight ibingenye into endingazange ndiyibone because imngcikivile, kumdlabuza, imdlabuzile. That's why kuthiwa ngumdlabuza, because ndiyibonile imdlabuza. I was praying all the times, ndiyithandaza naye because ibiyinceko kaThixo, naye engumntu othanda uNkulunkulu because bengumfundisi. But ke umsirana besithandaza sonke, but rest in peace my brother. Apha khoyo uyayazi uba sinikezela uthando, noba kwenzekani sinikezela uthando ngemini zokugqibela, ngoba andikwazanga umyeka because apparently uSira ngokatato omncinci nomuncu wam. Utato umamakhe before awe emhlabeni asweleke wathetha nam, wathi ucela umzikayiso ujonge umntanam. Benisityiwa nasecaleni nangezo words that I need to be there for umntakwethu. And umama, I will be failing that woman. Andikwazi ulifail. I will be failing amampinga. I will be failing mna, I will be failing uThixo. I will be failing my brother. I will be failing uwitnessa izinto ezibuhlungu ezenzekileyo. And as a result nam bendihamba ndigula because bendingayazi xa usonga that uyakwazi na ugula. Benamaxesha ndigule but ndisixelele uba noba ndigula kanjani I need to be there. Andikwazi uba mna ndithi there's nothing that I can do. Bendikhe ndakuva Tamzi usithi uba ngaba ubungalala ebusuku uthandaza tata. Uthandaza le ndoda le. Njalo tata. Njalo tata. Anthandaza bhuti wayityiwa zintlungu, intlungu zazimtya. Buthi kwakukho amaxesha, kwakukho kubakho amaxesha abosha into yoba apha ndiphantsi umphuncu nakumbi Sundays ebeyithanda into yaSundays yofuna uba asishiye emhlabeni, ngoba bekho amaxesha oba ndimkhwaze, Sira ndimbambile uyaqina. Ndandingamazi umntu uba kaqine, aqine umlomo, ajonge phezulu, amehlo abemhlophe, aqine yena. Uyabona, ndimbambe aphinde abuye athi uthini. Kusho ukuthi ebeziva yena uba ngaba umphefumulo uyafuna uhlukana nenyama but uTense akavumi tu. Ebengumuntu oqinileyo because uSira ungumntu yena ebekade most of time edibana nengozi. Sesuka kaloku utshayiswa nayi train. Waye walimala little bit udakada. Sesuka utshayiswa itrain, sesuka uhlatywa etrainini, berojwa but uSira he was bengumuntu strong ngalo lonke ixesha. Uyabona, sesuka utshayiswa zimoto but he was very strong. Uyabona, he was very strong. Uyabona, ungumntu and into endiphinde ndikunike yona aboshe nakuba bukeli, icancer iyangcikiva and uhlala isikhathi ikubambile, awukhawulezi usweleke ngoku. Iyakungcikiva, uyahlala ikungcikive, ikuvisa ubuhlungu. Ilaa nto liyana which is yona ikugqiba ngolo hlobo. Uyayibona naw ke ngoku ilaa nto lena irongo ngolo hlobo. Uyayibona, iyakulimaza kancane until ide igqibe. And ke ngoku into endiye ndayinotisa, if I will be honest with you, nakubabukeli emakhaya, if bendingazange ndive okanye sive le nto uba
i-cancer kaSira is in stage 4 kanye mhlawumbe sifumane ku stage 2 or 3 Sure. benza inqoba but bendiza inqoba but I'm 100% kulonto bendiza inqoba because bendiyibonile uba lena indiphonxule kuba ku stage 4 bese kunzima otherwise bese bendiselikufutshane uba ndiyinqobe kwayona but unfortunately kumbe kunzima kakhulu ngoku kuba seyimgqibile ndiyifumene seyimgqibile if bendiyifumene at least ku stage 2 or 3 hayi bendizayinqoba because ngoku bese ndibona uba funeka ndithini kwa umhlamba it was sometimes ibi hustle because funeka xa ndimhlambayo ndimbambe ndimjike ndiphinde ndimcoselele and ke ngoku kubekho ixesha loba hey ndibone nam ndiyozela ebusuku ndiyozela akhale kanti ngexesha funeka uva kabuhlungu funa ucela uncedo for ujiko funa ndiphinde ndiphakame ndiyomjika alala ilicala ilanto ingumbulalazo but into ebuhlungu wena Tamzi ezibantu kuvubalisa uthi ubumselisa amanzi okokuqala abalekile emzimbeni ubumselisa amanzi ngecephe abuye kunzima bangaba makatye so which is dangerous kakhulu kuyo yonke le journey oye wayahamba tata ingaba ithethe ukuthini kuwe ngoba ke bendikhe ndathi iqala ndathi bangaba i-cancer thina singabana bamnyama sihoyanga and asifane thina singamadoda siye ezikliniki siye ezibhedlela uyozichekisha umuntu tata nanjengoku i-cancer ivele isuku kubambe nje ingaba mhlambi funeke enze njani kubaleke kanjani uba ngaba umuntu azinakekela impilo yakhe hey enkosi aboshe ngalombuzo yazi into endizawucebisa yona ngosi ngodada unyanisile singodada sine problem yoba singayi siyosichekisha ndiyacela ngoku ndiyanicela South Africa ndiyanicela all over the world if you are a man suba nenhloni ngempilo yakho sibone inhloni ngobuwena xa unenhloni ngosichekisha unenhloni ngobuwena ngoba into encinci noba mhlambe uphuma noba liqhuma somewhere go and check uyojonga uba kwenzeka ntoni na noba ikunento problem ethile because kuthiwa laa nto i-cancer iqale ibe into encinci nje ethile ihambe ispread ikulimazi and ke ngoku zininzi indidi ze-cancer that's why ndithi kuyanyanzeleka singodata siphakamile sihambe siyolanduka sosichekisha ibalulekile lonto leyo nami ndenza sure uba ndiyasichekisha and ke ngoku enye into endayifumanisa kubantu abakhansilishayo malunga ne-cancer because nababuzisisa noba inoba lento ikhozwa entwenini because nabo babezibuza umbuzo uba inoba kwibrother yami ikhozwa kwintoni kufanisa uba akhona sometimes amalungu akhoyo apha kuwe nakubani na now ke ngoku if elalungu lela collapse uyabona lamalungu ngathi security lela collapse kuwe ne at least elinye liyasheka likhe lizame liphushe if kwalona lela lawa kwalona laphela kwalona into ezakwenzeka i1 i-cells because cells ezizigqibayo cells ezispreadayo emzimbeni ziend up zikubulala for the cancer because cells ezizinyukayo zenze izinto ezifani apha kuwe emzimbeni which is ke ngoku lamalungu akwazi ukuthi abezi security kweza cells zobe za cells zingaspread uba kuwe lamalungu usengxakini and ke ngoku iyakhawuleza ikuspread but ithi chu ikulimaze iyabulala i-cancer as a result I was speaking to someone ndithi please hala me anyone when it comes to tuba kuyuthethwe ngento ye-cancer if there is awareness if there is something it did on a cancer hala me because I would love to be close to people abanengxaki cancer I would love to share my journey endihambileyo yayibona ngendaba ye-cancer ngoba mna bendingumongi ndiyibonile uba ilimaza kanjani day by day to emntwini. Tell me kumphumo wakhe uTasira bekunjani tata because kufika ibhokisi kuwe and then I witness ndibona umzimba wakhe ndathi Thixo imdlakazile cancer
So that moment kungena ibhokisi tata usiya nasezimoshwari uyombona, how was the feeling? And then ifamily khona abantu bokuhlala bebemazi mosusera. Aboshi bhuti bekubhlungu kakhulu, I will be honest with you, bekubhlungu bhuti, because uSira usishiye emhlabeni enamaphupha, usishiye emhlabeni efumana umsebenzi obhatala better. Sure. Ibiseyinyanga yokuqala eqala emsebenzini, ebesenemaphupha and he was sharing amaphupha nam, sincokola endibonisa ngoku sometimes ngoba ndidlalile bomini but I want to do something enhle ngoku ndi-right but bendifuna sibambisane siye phambili, yabo. And ke ngoku as a moment ubona umuntu ngoku ubukade ehamba apha uphile naye umbone ngokulela ukuthula, it's so sad. Yeah. It was so sad. Bekubhlungu and ucinge ngomuntu ngoba mna bendingathi aboshi bendingathi ndingutata kuye. I was like if apho ndihlala khona ulapho. Sure. Apho ndikhoyo ulapho. Kweza project bendizenza he was always there. Ubuyi witness nawe. Ndikhumbula sisesetsuga ndiqale etsuga ukuzama nezstipend zo NYDA to ama-volunteer. Sira was there. Ndazama ke ngoku ku EPWP ndinikeza kuzama istipend for ama-volunteer. I remember you were there, you witnessed that. Sira was there. Usira kuyo yonke i-movement endiyenzayo he was there. Kwi-soup kitchen now njengoba siphelwe zi-sponsors ze-soup kitchen because nangexesha ndiqala ku-level 5 he always there. Uphela kwe-sponsor recently ebekhona epheka because bese kupheka odada kwi-soup kitchen. Sure. Bese kupheka amadoda kwi-soup kitchen giving food because kaloku we need to give uthando towards abantu be-community. He was there. Yeah, kuyevakala Tamsi, kuyevakala. I'm so sorry for your loss. I'm so sorry. Ngikufile ubalisa kabuhlungu kuTasera. Ndifuna siqukumbele tata. Lithini mhlambi ilizwi okanye amazwi waphosayo kumbukele emakhaya na njengoko ke singabantu abangotata singafane sizinakekele impilo zethu. Ufuna uthini kumuntu more especially i-cancer because i-cancer akukho lula ukuthi bangaba mhlambi uzaba nayo okanye uzazi bangaba unayo yabo eqaphela because uyifumana bangaba if mhlawumbe une drop uyazazi bangaba yearm ne drop because kuye kuchisa yabo but when it comes to i-cancer awuzazi so kubaleka kanganani bangaba amadoda aye eziclinic uyojonga impilo zabo. Inkosi kakhulu Abosh, kubalekile kakhulu but kubalulekile njengoba benchilo before kwanami ndimane ndisiya ndiyozicheckisha. Sure. Ngoba okokuqala uye ungayazi ukuthi xa ikhona i-cancer in your family mhlambi nawe ungayi-victim yayo ngoba iye ichubeke kulo family isenzeka. Naw ke ngoku kubalekile ukuthi umane uyozicheckisha. Ezibenditshilo ndathi before into yoba kukho amalungu. La malungu akho to anyone as long as you are a human being. Sure. Xa ungumuntu ongutata unawo la malungu unazo cells which is xa kunoba kwi-problem uzo end up uthini as cells zidalela. Uyayibona uend up ube sengxakini. Uyayibona ne? Naw ke ngoku ngalo lonke ixesha sinika ithuba loba uhambe uyozicheckisha yoqobo uba ndi-right na. Sure. Ibalulekile loo nto leyo and namazwi manje endizawanika otata uyayibona into yoba masizinakekele sizijonge sijonge impilo zethu sithenge enye into endiphinde ndayifunda Aboshi nakuba ababukela apha ekhaya nendlela yotya. Okay. Ngenye into ebendingayiqapheli uba sometimes ke silimazi. Sure. Nendlela yotya funeka siyijonge indlela esitya ngayo. Sometimes ngavele sidibanisa starch sodwa at least yabona. At least sometimes veggies
Yeah. You know, veggies, it's very important. Ama-veggies abekhona eplatini yakho, and ecaleni kubalulekile into yoba ngakumbi inento zehani, you need to uba ube nazo ihani zibe khona, like izinto ezi-green zibalulekile uba uhlale unazo. Uyayibona ke Abosh, kukho neza lokuthiwa ngamakhala. Ikhala, i-alu, it's very important. Uyakwazi into yoba Abosh ikhala ulilantuke ne umane ulisela nalo. Sure. Because liyakwazi noko nalo ukukunceda apha, ngoba uyakwazi ba ufumana amanzi clean, ugqiba ulikhathe kakuhle elakhala, ulifake ebhotileni, ugqiba ulifake efrijini, umane usithi laqa urhabulise nabantwana, umane usela nabantwana nawe usele, which is at least nalo liba khona into eliyenzayo. Uyayibona laa nto? Yeah, which is ne-lemon ezi zibalulekile ukuthi nazo ilemoni uzisebenzise. Uyayibona? Yeah, uzisebenzise. Zizinto ezo zibalulekileyo kwibhodi yakho. Uyayibona? Nendlela yotya, ndizawuthi otata nabo basijonge nendlela esitya ngazo, singasoloko simane siyetshisa nyama, siyokhatha inyama okokoko. Ngamanye amaxesha funeka sitsho neza drink ze-acid. Ngamanye amaxesha funeka sitsho sithi okay, so sika inyama. Uyabona? Kuthiwa okay, wena uzonqunqa iveji ngapha, wena uzawuthi siyidibanise la nyama ne-veggies phaa kamnandi, sitye kube mnandi. Uyayibona laa nto? Yeah, I think it's very important nangolo hlobo. Sure. Yeah, mandithathe lithuba Tamzi, ndibulele ngexesha lakho. Ndifunde kakhulu namhlanje, kambe ndiyacinga nawe mbukeli apho ekhaya xa kuthethwa ngomcimbi we-cancer. Kudala sisiva ngawo umcimbi we-cancer, kuthiwa ngumbulalazwe. I decided ukuthi mandikhe ndidibane noTamzi akasibalisele malunga nentlungu aye wadibana nayo ka brother wakhe oye wahlaselwa yi-cancer. So uye wasibalisela ke yonke into. Ndithembile kuba ngaba sifunde lukhulu because i-cancer tata nam ndiyayoyika. Hayi, ndayoyika i-cancer. Qha ke ngoku xa usithi ngoku ubuzamile umsa kogqirha nakwezinye izibhedlela but ababona nto yadeska yazobona eHotescare, uzaba nethemba njani? Because kaloku ikliniki yindawo yokuqala umuntu ebefa bubalekela kuyo, but xa ungafumani incedo ngoku uzawuyenza njani? Which is it may happen uba ngaba i-cancer le iyofunyanwa sekukudala. So I'm not sure noba ngaba mhlambi ke uyakwazi ukuya eHotescare ufike phaa uthi uba ngaba uzozitshekisha, inoba mhlambi ihamba njani into yakhona? Enkosi Abosh, uyabona ngenye into ebuthathaka leyo, because uzofumanisa uba kaloku kwezi kliniki zikhoyo around awukho lo matshini otshekisha. Because ukuze ubrother wam abe uyabonwa uye kwafakwa watshekishwa ngematshini ezingafane sibe available okanye sibe khona. Xa uyile nzame zabantu ePhilippi awuzusifumana ezametshini. Sure. Uyayibona, awuzusifumana. I think government, you know, at least Bawura Ramaphosa nesigaba sakho, at least ngakumbe isigaba sika health sinijongile phaya khanizame man into yoba nisincede, yabo, into yoba nijonge ngendaba xa kwezi kliniki singenza njani ukuthi kutshekishwe ne-cancer ezi, ngoba sigqiba thina apha kwezi community zethu ihamba nathi straight i-cancer. Okunye okulandelayo abortion, I want to say big up to my family man. Sure. I want to say big up kubo, sisebenze kakhulu man. But it's not easy because remember xa kukho into ezikumila kanje ne kulapho ubona khona umuntu njani kuwe, kulapho ubona khona niyathukana nizifamily kwenzeka izinto, but no one ekhaya oye wangxolisa omnye. Uyabona sesapusha umsebenzi webrother wethu waya phambili, and pick up kuna kuMankayi because he did wonderful work as well. Because bekunzima umbutho Dololo, but I want to say as well abantu mababethi imibutho because I know yaza kwenzekani, but what I'm saying, at least we give our best. That's why intenza ne-organization ethi ubuntu bethu, umuntu ngumuntu ngabantu. Ilo lahlobo bhuti wami. Yeah, mandivale tata,
mandivale besikhona siMikhulu Productions sikuphathele podcast efundisayo about cancer nejourney ke athe wayahamba uTamziya. Sicela ke subscriber pha ku YouTube Mikhulu Productions.